Nathetha amacala, nathetha amacala, suka. Yiyo kanye le ngithethisa amacala. Ah, wengoma yami, wengoma yami, ngoma yami, ngoma yami. Yiyo kanye le nengithethisa amacala. Ngaphenduka emculweni ngazothetha amacala. Lapha emculweni ngizothetha amacala. Nakho ngiphenduka emculweni ngizothetha amacala. Lapha emculweni ngizothetha. Awu, ngathetha amacala. Ingoma yami yiyo kanye le ngithethisa amacala. Ah, wengoma yami. Wengoma yami. Ngoma yami, ngoma yami. Yiyo kanye le nengithethisa amacala. Oh, ngaphenduka emculweni ngazothetha amacala. Lapha emculweni ngizothetha amacala. Wenhlala ibathwala, nansi intula beyithwalela ikhona. Angeke, angeke, ngeke belunga bafana uma sengifika kanje. Wenhlala ibathwala, nansi intula beyithwalela ikhona. Mina ngeke, angeke, ngeke belunga bafana uma sengifika kanje. Angeke, angeke, ngeke belunga bafana uma sengifika kanje. Nansi inhlala ibathwala, nentula beyithwalela ikhona. Mina ngeke, angeke, ngeke belunga bafana uma sengishaya le ngoma. Ngabe kuyadlala. Makhosi mandiya ngasegcwele kulo mculo, makhosi phose likamaskandi kona. Makhosi mandiya ngasegcwele kulo mculo, makhosi phose likamaskandi kona. Makhosi maningi ngasegcwele kulo mculo, makhosi phose likamaskandi kona. Kukhona lento engididayo ngamakhosi, uthi inkosi enjani yewe nobushayela. Ukhona lento engididayo ngamakhosi, wena winkosi enjani edansela isibhini somunye umfana. Angeke mina ngivume, angeke mina ngivume, uyazi angeke mina ngivume, ngeke ngivumele umfana ngeke. Okuyodwa inkunzi ngesitayela. Ngeke ngivumele umfana akweleqiwa ngisaphila, ngeke ngeke ngivumele umfana akweleqiwa ngisaphila, ngeke ngeke ngivumele umfana akweleqiwa ngisaphila, ngeke. Inkinga senzo mfana kashaya umuntu eseguqile. Wawusamshayelani. Inkinga mntu yenziwa akashaya umuntu eseguqile. Akashaya umuntu eseguqile. Wawusamshayelani eseguqile, eseguqile ngedolo. Wawusamshayelani. Inkinga senzo mfana akashaya umuntu eseguqile. Wawusamshayelani. Inkinga senzo mfana myeke manje useguqile. Myeke manje useguqile. Wawusamshayelani eseguqile, eseguqile ngedolo. Wawusamshayelani. Inkinga emile mfana akashaya umuntu eseguqile. Wawusamshayelani. Inkinga mntu yenziwa akashaya umuntu eseguqile. Akashaya umuntu eseguqile. Wawusamshayelani eseguqile, eseguqile ngedolo. Awa. Usamshayelani? Wayesamshayelani? Wawusamshayelani? Wawusamshayelani? Seguqile, seguqile ngedolo. Awa, wawusamshayelani? Wetuba lami selifikile, wetuba lami ilolela. Ubani ongathi, ubani ongathi cha? Ngicela ukubuza. Wethuba lami, thuba lami, wethuba lami selifikile. Uma ithuba lifikile, zinsizwa, ubani ongalivimbela ithuba lami? Hayi, ithuba lami, ubani ongalivimbela? Ngicela ukubuza. Ubani ongathi cha? Ngicela ukubuza. Awuselifikile nje, ubani ongalivimbela? Ngicela ukubuza. Ubani ongangivimbela? Ngicela ukubuza. Selifikile, ubani ongangivimbela? Ngicela ukubuza. Ubani ongangivimbela? Ngicela ukubuza. Thuba selifikile nje. Ithuba selifikile nje, ubani ongathi cha? Ithuba selifikile, ngabuza, ubani ongamvimbela? Iqabaqaba kwaqabule zinika ngicela uqaqaqa qaqaqa qaqaqa qawala mqoqo nomqoqo qaleni nomqaqaqa qawuba lapha emqolo siqaqala ngokugqibela uqaqaqa qawuba lapha emqolo emini maqanda ukuduba kwami ngqondo. Hey, saqini ibani umafuqa lokhu kuchitha sakhe zimhlekilini zayizamhlekilini uyinkulungwane engamashumi amabili ngesho yimi njalo ukuba ayidonsa abadansa abadele bayidikile abanomona do re mi fa sol la ti. Thetha ntambo yami engandibayivumi futhi lo ngizwe seliyivumile lo ongakayivumi uyagogo lezo mbambo ezili-12 iy'ginci zami ey'ney'bongo ifula beyithwalela kanye nenhlanhlatshwana ngiyayibhula, ngiyayishaya, ziyakhala, ngiyayithulisa, iphathwa isibibithwana engani bezwa ngentsha sikhala amatsegedzege Moses Mabhida bezwa ukuthi tsegedzege baqalaza eceleni, ezwa ukuthi tsegedzege baqalaza phezulu, ezwa ukuthi kanti sekuqalayo inhlulu benze njalo lamaqada amakhulu engobe ngiqale ngawaqobela iqulu maqede yazini inqanawe kula kwedini ingoma yami ezidla zugcila zamaqili ngisho lawa yinkosi emhlane ngizile impela kwaseni impela imihla ngemihla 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 iy'ntombini nasey'nsizweni kuba yona le ngoma imini umnandi egenile isithutha ithe isithutha sale nkulu umajikeleshini uthi kunina nonke bakwayigini ziyakhala ziyanteneneza niqhubeke njalo nje bafana ize ningadinwa nangelila. Bayakuthanda abantu wemthetho, bayakuthanda abantu wesithutha senkunzi, bayakuthanda abantu wenkulunkulu. Umabhabhane umfoka Majana, umadliwa umfoka Khanyile Mandana, umlaphi umfoka Khanyile, unathi umfoka Shoba, Tata Mkhize, umlondi Shezi, usamukelo wakwabheki, umadlona wakwaMpungose, unonkuwa wakwaMpungose, umbalo wakwaMpungose. Ezakokhuba lezo ngane zithi siyakuthanda wemkhize. Ulusa wakagawuza, usilongile umntakaKhanyile kanye nonxele lenehlarota. Uthemba wakwadloma enkandla ethaleni, usizweni emthatha, umalusi ukhisa omlungu mfoka Sibiya kwanangoma, usizwe irasta lakwaSibiya kwanangoma, usani umatshamlingene umkhize kwanangoma, insela majozi kuma, uswama umfokaZungu usomadisi, ubhubesi umfokaSithongo, isimo senkosi usibhamu somthetho, induna usithembise umfokaZulu, senyomfa umaqhashini umfokaDlamini, ujuntujuntu umlahleni mantombazane umfokaSithongo, unogamba umfokaSithongo, ubongimenzi usizwa nasigedeqola, ugatsheni uboyaminyaka kanye noshongololo umfokaNgcolosi wakwayibona iy'mpethu zembola uyawazi nogojoda nezinto ajabule ujemene umfokamfundo, umalambane umfokamzola, umagelane umfokashini, usikindi sengane umfokalala, usibusisa umfokamubi, umgozimba umfokabhidima lekwasayimani, uthatha isayidi umfokampungoze lene enkadle mandala, uphiwawo umfokampungoze lene madolampungo, uhlakaniphi umfokakhanyile lene bhayinda. Simpiwe umfo kaNjaba lena Savannah Park. 11 November umfo kaBiyela lena eNkandla eMakolweni. Uhlumani wakwaHlongo kwamaphumulo emathonsini abantu. 10 umfo kaNtombela lena eNquthu. Ujabula kaqedi umnikazi wemali umfo kaMzolo kwaNongoma wathi akasedluli la kwaYigini usegcinile uthe nje ngqi. Wajabula uBob umfo kaShezele eNkandla. Sabele umfo kaGumede. UDr Kasandi uNtokozo umfo kaKhanyile. Ntokozo umntaka Mndebele. Mshibilizi umfo kaMpungosi. Ulondiwe umntaka Thusi lena eMsinga. Ulokuphiwe umntaka Msinga. Hlangana njalo nina bakweginci ziyakhala ezengadinga nomunye ongabizwanga kulo nyaka nangokuzayo kuseni. Abana abafana bami abayishaya imbadada yemame. Isiteji bashiya sithe. Masicelo umfo kaMagwaza. Usikhotheni kaMtwenziwa. Sicela umfana kaBiyela. Ulitheki umfo kaBiyela. Untoko umfo kaNgcobo. Michael umfana kaXulu. Uhashi umfo kaBiyela. Usimanga umfo kaMnqubu. Ibara likaMtwenziwa umfana kaZulu. Kodwa mina ngithi wodwa uyepokona umfo kaBiyela. Ngabe wrong nje suke Yusef suke Yusef mfana. Iyabiza i-steam roll okanye iyabiza i-BS. Iyabiza lento mani suka mfana suka mani. Msantu umfo kaSibisi. Uphakuza uphakathi umfo kaNgobese. Mongezi umfo kaMpungosi. System umfo kaMhlongo. Umalibongo umfo kaMpungosi. Ulungele kodwa mina ngithi Sithomani umfana kaMpungosi. Gijimani kanjalo nje bafana bami ningakhathali. Nani niyazi ukuthi la sifika khona. Kuvele kuthi nje.